Tema on Claudia Milanost, ta asendab sekretäri, kes on lapsehoolduspuhkusel. Marek on poolakas, ta lõpetab kolmenädalast arvutiprogrammeerimise tööotsa. Andrew Suurbritanniast sai pärast pikka töötusperioodi mõnikuu tagasi tööd ehitusobjektil. Neid kolme eurooplast iseloomustab üks asi, nad on renditöötajad. Tänapäeval töötavad miljonid eurooplased sellises paindlikus töösuhtes. Claudial, Marekil ja Andrewl on ka üks ühine mure. Kas nende töötingimused võivad olla halvemad võrreldes sellega, kui nad oleksid võetud samale ametikohale ettevõtte enda poolt? Vastuseks on ei. Renditöötajaid kaitsev Euroopa seadus annab neile õiguse võrdsele kohtlemisele. See seadus annab neile samad õigused ja töötingimused nagu nende kolleegidele, kes on otse ettevõtte poolt tööle võetud. See puudutab nii töötasu, tööaega, vaheaegasid, puhkeaegasid, puhkuseid ja diskrimineerimisvastaseid meetmeid. Renditöötajatel on samad vajadused nagu muul personalil, mistõttu peab neil olema kolleegidega võrdsetel alustel juurdepääs, mis tahes ühisrajatistele, nagu sööklad, lastehoid ja transporditeenused. Ka nende juurdepääsu koolitusele tuleb parandada. Renditöötajatele tuleb anda ka võimalus leida alaline töökoht, mistõttu tuleb neid teavitada vabadest töökohtadest selles ettevõttes või organisatsioonis, kus nad töötavad. Mõnes riigis peavad tööandjad ja töötajate esindajad läbirääkimisi renditöötajate töö- ja töölevõtu tingimuste üle, kuid üldine kaitse tuleb igal juhul tagada. Samuti on igal Euroopa Liidu riigil oma õigusnormid. Euroopa Liidu õiguse eesmärk on aga sätestada ühised õigused, mida tuleb kohaldada. Parem kaitse renditöötajatele, rohkem paindlikust ettevõtetele.